Цинги гьадаб, гьанже гьаниб хӀебда бихьизабулебги гьадаб кино, фильм, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абураб. Диналъул вацал, сон бичун анкьго билет, анкьго чи вукӀун вуго. Гьаб кӀудияб районалда жаниха. ХӀисабе нужеца, хӀакъикъаталда эхерахун ругел чагӀи гьабизе лъаларогун руго, билетал щоларогун. Гьелъ гъодинаб хӀал гъобаги бихьун, гьани районалдасахун эхер гӀадамалги рачӀунел рукӀун, гьагъав чагӀаца Рисалат холдингалъ жодорго инициативадахун, гьани районалда бихьизабизе кьуна гьеб фильм. Амма рачӀунел чагӀи гьечӀо, букӀуматлъи батӀи-батӀи гӀузрухъ, мисалалъе, квачай гӀадаб. Квач буго жани, битӀараб буго. Амма гьеб фильмалъе гӀоло цо хинаб одеял жоги босунги ине бегьулаанха. Сон дуба нижеца 24 киловатталъул пушкаги установить гьабуна, дуба хинго букӀуна гьанже. Цинги цо-цоял чӀун руго, дискал рачӀинарищхайин абун. Диналъул вацал, дискал кида рачӀинел? 37 миллион доллар хвезабун кино гьабулагун. Къвакъарас тӀад буссинабизе ккеларе гъол чагӀаца. Гъолъие гӀололъа гъозго фильм гьабулеб. Гъозго биччаларо интернеталде. Дискал нужехъе щоларо. Нуж гьанже рес букӀаго, 17-лъи къоялде щвезегӀан, гьеб киноялъухъ балагье. Нужги балагье, цогидазухъе щвезабе хабар, хадур рекӀелъула. Амма унго-унго хӀалалъха, хӀакъикъаталда ракӀ гӀодулев хӀалалъ бахъараб кино буго, хӀакъикъаталдаха рокьиги цӀикӀкӀизе гьабулеб хӀалалъги буго аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединаб фильм гьанжелъан букӀинчӀо, аналогал гьечӀо гьеб киноялъул. Нилъеца чанги батӀи-батӀияб кино балагьула, рокъо гӀодоги чӀун, сериалазухъги балагьула хванщинал, амма гьеб бакӀалде ине нилъеда кӀола гьечӀо. Гьеб гӀайиб гьечӀищха нилъее?